بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Лераме бусалба нах, таханлера вай дийцар хир ду, иншааллаху таӀала, сийлахь веза хир волуш волчу, лекха хир волчу АллахӀ Дала шен нийса хир долу ислам дин даим лардеш ма-хиллара. АллахӀа сий долчу Къуръан чохь аьлла: «إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». Ша доссийна и Къуръан хьехам а, и Къуръан хьехам шен дин ша лардийр ду ша. Таханлера вай хаза хир долу дийцар хир ду, лераме хир волчу имамах дуьйцуш, и мила ву аьлча, имаму ШафиӀи ву, рахьимахуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунах. Цунах лаьцна цхьа дакъа дуьйцур ду вай, иншааллаху таӀала. Вай дахарехь вайна хезна долу хӀуманашкахь вай дуккха а шовкъе, асаре хуьлу вешан имамаш бовзарехь, вешан ислам дин схьадаьлла долу бух, и бух нисбеш, оцу бух тӀехь къахьоьгуш лелла болуш болу вешан имамаш бовзарехь шовкъе хуьлу вайна. Царах лаьцна бес-бесара Ӏелам нах а, дика нах а, царна тӀехь тӀекхоьллина долчух цӀандеш, цӀена дийцина долуш долчу жайнашкара бакъо дӀахьуш болу Ӏеламчу наха ма-дийццара, цуьнан дийцарх дуьйцур ду вай, мила хилла и имам ШафиӀи, рахьимахуллахӀ. И муха вийца ца веза, и муха вайна вовза ца веза, хӀара ислам дин лардина болуш волчу имамех и хилчахьа, и ийман хилла долуш долу нах, и ийман, Ӏилма даржийна болуш болу нах, уьш бовзар хьакъ ду вайна, вешан бусалбанаш долу дела. АлхьамдулиллахӀ. Вай и вовзарехьа тӀех герга хила хӀунда ца деза и вовза гӀерташ, и имам ШафиӀи, рахьимахуллахӀ, цуьнан цӀена дика хир волуш волчу мутаӀеламо цунах лаьцна аьлла а хилчахь, мила вара иза? Имам Ахьмад вара иза, Дела реза хила цунна, Ахьмад бин Хьанбал. Оцу имам ШафиӀичун мутаӀелам хилла иза, имам Ахьмад бин Хьанбал. Цо аьлла-кх, имам ШафиӀи муха вара аьлчахь: «كان كالشمس للدنيا», хӀокху дуьненна кхетта малх санна вара иза, хӀара ислам дин дендарехь. «وكالعافية للناس», нах Дала декъал бан ваийтча санна вара иза, яъни цо и фикъхӀ дин цӀена нахана довзийтарца, некъ билларца. Лераме бусалба нах, цу имам ШафиӀих лаьцна вай дуьйцур ду, иншааллаху таӀала. И имам ШафиӀи мила хилла шен тайпанехьара, шен леларамехьа, цо Ӏилма Ӏамадарехьа, цхьа кӀеззиг дакъа. ХӀунда аьлча баккхий болчу Ӏеламчу наха, Дала къинхетам бойла царах массарах, и тайпа болу ШафиӀи, Ахьмад, Абу Хьанифа, Малик, Бухари, Муслим, кхин, кхин, кхин мел бу уьш дуккха а вай бусалба хилла болу Ӏелам нах, и ийман долуш, и Ӏилма даимна а нахана оцу Ӏилман тӀехь дӀадаларца Делан дин дӀакхачош къахьегна болуш болу. И ислам дин АллахӀ Дала: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дин кхочушдина ваьлла аьлла хьаделлачул тӀаьхьа, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхинчул тӀаьхьа, хӀара дин ислам нахе гал ца дахий, нахе шай-шайга тидарш ца дайта, хӀара ислам дин лардина болчу Ӏеламчу нахах волу дера, иштта и Ӏелам нах хьабуьйцуш, баккхий болчу тахана болуш болчу Ӏеламчу нехан ма, церан дийцарш сахьташкахь, сахьташкахь, сахьташкахь дуккха а дуьйцу цара, делахь цара дийцинчух кӀезиг-мезиг вовшахтоьхна, хӀокху сахьт чохь, иншааллахӀ, вай довзийта хьовсур ду. ШафиӀи мила ву аьлча, цуьнан тайпанехьара, ШафиӀи аьлча вевзаш ву вайна, цуьнан цӀе, шен цӀе Мухьаммад бин Идрис хилла цуьнан, Идрис воӀ Мухьаммад хилла цуьнан цӀе. И муха вара тайпанехьара, Мухьаммад бин Идрис вара иза, Идрис кӀант, ибн Ӏаббас, Ӏаббас кӀант вара, ибн Ӏусман кӀант, ибн ШафиӀ вара иза, ШафиӀ бохуш верг, оцу Мухьаммад бин Идрис вайна воьдуш волу ШафиӀ олуш волу, цуьнан виъолгӀа да, цуьнан цӀе ШафиӀ хилла. ШафиӀ мила хилла аьлчахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан кегий асхьабашна вогӀуш асхьаб хилла и ШафиӀ. Цуьнан тӀера, цуьнан виъолгӀачу ден цӀарах олуш ду цунах ШафиӀи олий. Цуьнан шен цӀе Мухьаммад бин Идрис яра. Шен виъолгӀа ден цӀарах ШафиӀи олуш ду цунах, цуьнан виъолгӀа да ШафиӀ хилли дера. И ШафиӀ Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьаб хилли дера. Оцу ШафиӀ бохуш волчу асхьаб да хилла Саиб олуш. И Саиб мила хилла аьлчахь, Бадрунгахь Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цара гӀазот дечу хенахь, керстанех агӀо хилла иза, иман диллаза волуш, бусулба нах йийсар вина хьалаьцна, и шен йийсараллах дегӀ ша хьалхадаьккхинчул тӀаьхьа мах белла. Юха ийман диллина, Макка яккхале, ийман диллина хилла оцу Саибо. И Саиб хилла Пайхамар, Ӏалайхиссалам, асхьабашна вогӀуш. ТӀаккха вай ма-вийццара, и Мухьаммад бин Идрис ШафиӀи олуш волу вай и имам, цуьнан виъолгӀа да, цуьнан пхиъолгӀа да, и шиъ Пайхамар, Ӏалайхиссалам, асхьабашна вогӀуш хилла. ХӀинца вай вуьйцуш волу цуьнан пхиъолгӀа да и Саиб, иза цуьнан да хилла ХӀашим олуш, МуттӀалиб кӀант. Вай вевзаш волу Пайхамар Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан деда хилла Ӏабдул-МуттӀалиб олуш. Оцу Ӏабдул-МуттӀалиб, цуьнан деден цӀарах ХӀашим олуш хилла цуьнан да, Ӏабдул-МуттӀалиб да. Оцу Ӏабдул-МуттӀалиб дегахь вовшах кхеташ ду кхеран тайпа, вай хӀинца вуьйцуш волу Мухьаммад бин Идрис ШафиӀи олуш вайна вевзаш волу. Дала къинхетам бойла цунах. И дуьнен тӀе ваьлла 150-чу шарахь хиджри хилла долуш долчу. Вай дагардеш долчу, вай ягаръеш йолу календарца 766 год хуьлу иза, ГӀазза олуш йолу, сектор Газа олу вай цунах, Палестинехь йолуш йолу, цигахь дуьнен тӀе а ваьлла ШафиӀи, рахьимахуллахӀ. Шен 2 шо кхаьччу хенахь ШафиӀи жима волуш цуьнан да дӀакхелхина, и да дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан нана дика стаг, Ӏилма долуш, хьикмат долуш дика зуда хилла иза, и шен кӀант а эцна, 2 шо долуш волу ШафиӀи а эцна ша яхара Макка аьлла цо. Макка хьаеара иза. Цуьнан да, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан гергара болуш хилла хӀорш, Маккахь Ӏийна а ву хӀокху ШафиӀичун да. И шен хӀусамненца оцу ГӀаззе дӀаваханчу хенахь, цигахь вала а велла иза, цул тӀаьхьа цуьнан нана шен кӀант а волуш Макка хьаеара. Оцу КаӀбе уллехьа гена боццуш, оцу КаӀбе гондахь Ӏаш бара уьш, и имам ШафиӀи дукха жима волуш, 7 шо кхочуш, иштта жима волчу хенахь, Къуръан дагахь Ӏамийнера ШафиӀичо, рахьимахуллахӀ. СубхьаналлахӀ, вай имамаша, вай тахана уьш буьйцучу хенахь, тахана церан асар хила езара вайна, хӀунда аьлча 7 шо бен доцуш жима бер дара иза, тӀехь да воцуш, Къуръан дагахь Ӏамийнера цо шен 7 шо хьалдузале хьалха. Дерриге а Къуръан ша деша ма-деззара дагахь Ӏамийнера ШафиӀичо, рахьимахуллахӀ. Оццул жима волуш шен 7 шо шен кхачале Къуръан дагахь Ӏамийна, и Къуръан цо дагахь Ӏамийначул тӀаьхьа цуьнан нанас и вигнера оцу Маккахь уггар воккха хилла волчу шайхана тӀе Ӏилма Ӏамо, жима бер долуш ШафиӀи, рахьимахуллахӀ. И мила вара аьлча, оцу Маккахь муфти волуш, воккха Ӏелам стаг хилла иза, Муслим бин Халид аз-Занджи аьлча вевзаш ву иза. И Муслим аз-Занджи олуш волу, Дала къинхетам бойла цунах, Маккахь муфти хилла ву иза, цуьнга дӀавелира цуьнан нанас ШафиӀи, рахьимахуллахӀ, цуьнга Ӏилма Ӏамадайта, оцу Занджигара пайда а эцийта цуьнгара, воккхачу Ӏеламчу нахах хилла иза. ШафиӀичо ша дуьйцу, Дала къинхетам бойла цунах: «ثم انتقلت بعد ذلك من مكة», Маккара дӀавахара ша цул тӀаьхьа боху, оцу Занджичуьнца Ӏилма а Ӏамийна. Цул тӀаьхьа цхьана хан чохь ша вахара боху ШафиӀичо, «من مكة إلى قبيلة هذيل», ХӀузайл олуш долу тайпана юкъа вахара ша боху. И ХӀузайла, цаьргара Ӏаьрбойн мотт говза Ӏаморхьама вахара ша, и ХӀузайл олуш долу тайпа Ӏаьрбошна юкъахь أفصح العرب بيانا ولغة وكلاما. Къамелехьара, говза къамел даргахьара, ЧӀогӀа чот хьикмат йолуш мотт бийцарехь а, уггар говза нах хилла, и Хузайл олуш долу тайпа, царна юкъе мотт Ӏамабар Ӏалашонна санний, царна юкъе а вахана Ӏилма Ӏамийра ша боху, церан мотт Ӏамош ШафиӀичо, Дала къинхетам бойла цунах. Ша царна юкъахь Ӏачу хенахь, боху ШафиӀичо, оцу Хузайл тайпано цхьа хьарф ма ца алара, цхьа дош ма ца алара, ша цаьргара и Ӏама а деш, цуьнгахь бахьс еш, и тида а туьдуш дӀаязданза, хӀунда аьлча муьлххачу агӀо цара и дош аьлча а, цуьнан маьӀна муха долу, хӀара хьарф хийцаделча, цуьнан маьӀна иштта муха долу бохуша, кӀорггера церан мотт Ӏамийра цо ша боху. Цул тӀаьхьа боху ШафиӀичо: «فرجعت بعد ذلك إلى مكة», юха цул тӀаьхьа Макке хьавеара ша боху царна юкъахь. ШиӀр Ӏаморхьама, адаб, кхидолу хӀума цара Маккахь Ӏаморхьама, юха Макка хьавеара ша. Зубайринаш олуш долу тайпанах, من بني عمي боху цо шен девешин тайпанах, яъни Зубайри тӀаьхьенах йолчу тайпанах, царах цхьа стаг дуьхьал кхийтира шена, цо шега элира-кх: «Валлахьи, ма хаза говза мотт бу хьан, ма хаза беркате Ӏилма ду хьан, хьайн говзаллица, хьайн маттаца фикъхӀ новкъа хир дацара хьуна, и фикъхӀ ма чӀогӀа Ӏамо дийзара хьан». Жима волу хан ю ШафиӀи. Цо элира ша боху: «Мила ву хьуна лууш верг тӀаккха, хьаьнца Ӏамо лууш вара ша?» Цо шега ишар дира боху: «Мадинатехь ву хьуна гӀараваьлла кху дуьнен чохь Малик бин Анас олуш, рахьимахуллахӀ, мазхӀаб долуш волу Малик ву иза, и Малик бин Анас волчу ваха везара хьо Мадинате». Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар Мадина ю иза, цуьнан шахьар. Цул тӀаьхьа ШафиӀичо боху, лераме бусулба нах, и ШафиӀи, и Ӏилма лахар тӀехь мел сутара вара шуна аьлчи, и Ӏилма дезарна, и Ӏилма хууш стаг цхьанхьа пачхьалкхехь ву аьлчи, цига дӀахьа дара иза. Амма тахана санна атта дацара цунна пачхьалкхашка дӀаваха, вираш тӀехь цкъацкъа, бӀаьрза тӀехь цкъацкъа, лаьмнаш тӀехула бовла безаш, лаьмнаш охьабийса безаш, хиш тӀехула мел хала хилла церан некъаш. ХӀеттехьа, ерриг хало, ерриг машаккъа шена хуьлушшехьа, цара ницкъ бора-кх и Делан Ӏилма лахар тӀехь, цхьа хьадис Ӏамийна, цхьана Ӏилмангахь ша са ваьлла, оцу Ӏилманах кхиар дуьхьа, цара дуккха а гӀамаршкахула, аренашкахула ницкъ хуьлуша, дукха гена некъаш дора цара. ШафиӀис боху, Дала къинхетам бойла цунах, тӀаккха ша ойла хилира, шен чӀогӀа хилира ойла, цу Мадинате ваха веза ша. Иштта ша вахара боху цо цу Мадинате. Цигахь шена, оцу Мадинате ша вахча шена вевзира боху цхьана стагехь МуваттӀаъ олуш, оцу Маликас яздина хьадисаш гулдина жайна ду. И МуваттӀаъ ду аьлла, и стаг волчу вахара ша. Оцу стагера юхалург даьккхира ша и МуваттӀаъ жайна боху. Стаг шен куьйга яздина вовшах тоьхна, оцу МуваттӀаъ цӀетахь куьйгашца яздеш вовшах тухуш хилла жайнаш. Иштта оцу Маликас яздина долу МуваттӀаъ ду аьлла хезча, цуьнгара юхалург а даьккхина, и МуваттӀаъ Ӏамийра ша боху ШафиӀичо исс дийнахь. Исс дийнахь МуваттӀаъ жайна дагахь Ӏамийра ша боху. لا حول ولا قوة إلا بالله. Оццул МуваттӀаъ ша Ӏамийра боху исс дийнахь. Исс дийнахь МуваттӀаъ Ӏамадалла эс долуш стаг хилчи, доккха эс ду иза, память. Доккха хьекъал ду иза, Дала делла долуш долу нур ду иза цунна. АллахӀана лиъначунна Дала ло иза, къахьоьгуш хилчахьана, пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: «العلم بالتعلم», Ӏилма хуучунна дӀахаийта Ӏамадарца ду шуна. Цул тӀаьхьа ШафиӀичо боху, Дала къинхетам бойла цунах, ша вахара оцу Мадинатехь, оцу Маликана тӀекхача иштта атта дацара боху цуьнца Ӏилма Ӏамо ваха хаьа цуьнца. Маликах дуккха а нах озалуш мелла а къаьхкаш хиллера, яъни Ӏилмангахь, динехь къаьхкаш ца хиллера уьш, бохург хӀун ду вай, иза буьрса волу дера, и Ӏилмангахь чӀогӀа волу дера, цо хадам беш дош олу дера, милла а хеца тӀе а вахана, хӀинца санна цхьа оьхьазлонаш ца хилла оцу нахана юкъахь, хӀунда аьлча оццул чӀогӀа дин лардеш хиларал совнаха, цара оцу динехь цхьа хьадис нахана дӀадоьшуш ма ца хилла, оцу хьадисца шаьш Ӏамал еш бай. Цундела аьчкахех киртигаш санна Ӏелим нах цундела волуш хилла царах. Иштта и Ӏелим саг волу дела, цунна тӀекхача, иштта тӀекхача аьтто шен ца баьлчи, ШафиӀис боху, ша цигахьа, оцу Мадинатехь тӀехӀоьттина волуш стаг, тӀехӀоттийна амираш хилла хӀора шахьар чохь. Цуьнгара кехат даьккхина цхьана шайх царна ша вахара боху цо Малик волчу. И Малик волчу ша вахчи, Малик хӀусамехь йолуш йолу лай араеллера кхо неӀ тоьхча. Ара а яьлла, мила веза шуна, Малик веза, Малика цуьнан йиш яц тахана аравала, элира зудчо. Иштта кхузара амиро даийтина кехат ду аьлла цуьнга, кехат дӀаделира, тӀаккха аравелира Малик. ХӀун лаьа шуна, иштта хӀара кехат ду хьоьга хьадаийтина аьлча, Малик и хьадаьстина кехат деша а деш, оьгӀаз ваханера Малик. ХӀинца ма хӀара Ӏилма кехаташ кхоьхьуьйтуш паччахьаш тӀе нах оьгӀуьйтуш тӀедаьлла хӀара Ӏилма. ХӀара Ӏилма хец дӀалуш ма дара Мухьаммада, Ӏалайхиссалату вассалам. ОьгӀаз вахана хьаьжна, ша хьоьца Ӏилма Ӏамо веана, элира ШафиӀис, Дала къинхетам бойла цунах. Хьалха Муватта хаа дезар ду хьуна, кӀант, элира цо, Муватта ша дагахь Ӏамийна аьлла. Цунах тамаш бинера Малико. Муха Ӏамийна хьо Муватта? Исс дийнахь дагахь Ӏамийна ша иза. Малик хьакхайкхира, и чу кхайкхина. Эццахь Маликас цуьнга элира, ШафиӀичо боху, Дала къинхетам бойла цунах. «يا فلان», аьлла, хьенех, аьлла, шега хьа а хьаьжна, Маликас элира боху: «إني أرى الله قد ألقى على قلبك نورا فلا تطفئه بظلمة المعصية». ХӀай кӀант, шена го-кх АллахӀ Дала хьан даг тӀе нур тесна, хьан юьхь тӀехь лепаш нур го хьуна шена, элира Маликас цуьнга. АллахӀан Ӏеса хиларца и нур дӀа ма дайалахь. Ай ШафиӀига бохуш ду цо иза, Мухьаммад бин Идрис вара, оцу ШафиӀичун Маликас боху, хьан юьхь тӀехь шена АллахӀ делла нур го хьуна. И нур Ӏеса хилар боданаш цунна дӀа ма дайалахь. Яъни адам Ӏеса хилча, и нур дӀадолуш ма ду. Шена го хьуна, элира цо, «سيكون لك شأن كبير إن شاء الله». АллахӀан лаахь цхьа боккха болх хила мегаш бу хьуна хьоьгахь. Яъни цхьа боккха хир болу пайда бусулбачу нахана хьоьх баларе сатуьйсу хьуна ша, إن شاء الله. Хьан юьхь тӀехь шена гуш долу нур дӀа ма дайалахь, АллахӀан Ӏеса хиларца. Муха? АллахӀан Ӏеса хилча Ӏилма ца хуьлий ма хаьа. Цундела ВакиӀ олуш устаз хилла оцу ШафиӀичун кхин БагӀдадехь. Оцу ВакиӀига, Мисрехь дӀавоьллина ву и ВакиӀ, Дала къинхетам бойла царах. Оцу ВакиӀе цхьана дийнахь ша элира ма боху ШафиӀичо: «شكوت سوء حفظ إلى الوكيع فأرشدني إلى ترك المعاصي وأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يهدى لعاصي». Оцу ШафиӀичун байт ю хӀара. «شكوت سوء حفظ إلى الوكيع», боху. ВакиӀига элира ша, хӀинццалц чӀогӀа хӀума дагахь лаьтташ вара ша аьлла, аз дира ша боху оцу ВакиӀига. ХӀинца дагахь лаьтташ ма вац ша аьлла, аз дича цо элира боху: «فأرشدني إلى ترك المعاصي». Ӏеса долу хӀума Ӏаддита деза ахь, хӀай кӀант, элира шега цо. «وأخبرني بأن العلم نور». Цо дийцира шега боху оцу ВакиӀо: «Ӏилма нур ду хьуна, ونور الله لا يهدى لعاصي». АллахӀ шен нур Ӏесачу нахана лур долуш вац хьуна. Яъни АллахӀ луш долу нур Ӏилма ду, и Ӏилма АллахӀ лур долуш дац Ӏасаллица цхьаьна. Ӏилманаш долуш мел дукха нах бу дуьнен чохь. Амма оцу Ӏилманах пайда ца хуьлу цунна, и ду цунах лууш дерг. Ӏилма цо мел дукха Ӏамадарх, Ӏилман Ӏамийча Ӏемар ду, делахь оцу Ӏилманах пайда баьржар бац нахана. «ونور الله لا يهدى لعاصي». АллахӀ луш долу нур Ӏесачарна лур долуш дац ша. Иштта оцу ВакиӀ нисвира ша боху ШафиӀичо, رحمه الله. Иза оцу тӀе догӀуш боху Маликичо хӀара жима волчу хенахь цуьнга, ша волчу веана 13 шо хиллера хӀетахь ШафиӀичо. سبحان الله, 7 шо долчу хенахь шен Къуръан дагахь Ӏамий, 13 шо кхачале Малики Муватта дагахь Ӏамий, Хузайл тайпанца мотт Ӏамий, хӀара имам Малик волчу Ӏилма Ӏамо веана вара иза. Маликас боху цуьнга: «Хьан юьхь тӀехь шена АллахӀа делла нур го хьуна, АллахӀна Ӏеса хилар боданашца дӀа ма дайалахь и нур». Иштта оцу Маликица Ӏилма Ӏамо волавелира иза, Дала къинхетам бойла царах. Юха ШафиӀичуьнга элира Маликас: «Кхана, إن شاء الله, шен Муватта деша хьаван везар ву хьо». ШафиӀичо элира: «Хьуна лаахь, إن شاء الله, ша доьшур ду-кх и кхана». Иштта Маликица и Ӏилма Ӏамо дӀаволавелира, шолгӀачу дийнахь хьа а веана, ша иза Муватта деша дӀаволавелира боху. Ша луш долу иӀраб, балагӀат ша и доьшучу хенахь, Малик цецваьлла хьежара шега боху. Ша и хьадисаш доьшуш, доьшуш ша сацаваьлча: «زد يا فتى، زد يا فتى». Ша сацара боху ШафиӀис доьшуш, доьшуш хьадисаш цо дукха цецваьлча, шега хьа а хьоьжуш, веха латтарехьа, ша саца волавелча: «زد يا فتى», кхин а сов дӀадеша, дӀадеша, дӀадеша бохуша, и Муватта дӀадешийтара шега боху цо, ша и велххалц, тӀаьххьара вилхира Малик боху. Цунна чӀогӀа лууш хиллера ШафиӀичо шен Муватта деша. Оццул чӀогӀа цунна шовкъе а волуш Маликичо, Дала къинхетам бойла цунах, оцу ШафиӀичуьнга ша яздина долуш долу Муватта дешийтина Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисаш. И Муватта жайна Бухари, Муслим, уггаре а Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа уггаре сахьихь долуш долу жайна Сахьихьул Бухари ду Ӏеламчу нехан барт тайна. И Сахьихьул Бухари яздалле, Бухари жима тӀаьхьо хилла ву кхарал, и Бухарис и жайна яздалле, уггаре цӀена сахьихь лоруш оцу Малик Муватта хилла хӀетахь Ӏеламчу нахана гергахь. И Муватта ду вай дуьйцуш дерг, цо доьшуш хилла жайна ду иза. Иштта и Муватта доьшуш и волчохь Ӏийра ша, цуьнгара Ӏилма Ӏамийра ша боху ШафиӀичо, Дала къинхетам бойла царах. Цуьнгара фикъхӀ Ӏамийра ша, асхьабаша делла долу фатаваш Ӏамийра ша. Оцу Мадинатехь кхиболу Ӏеламчу наха мел лелийна йолуш йолу Ӏамал хоьттуш цаьргара, оцу Малики волчохь, и волчохь леха Ӏийра ша боху цо. Цул тӀаьхьа и имам Малик, Дала къинхетам бойла цунах, и дӀакхалххалца, цуьнца Ӏилма Ӏамош Ӏийра ша, имам Малик дӀакхелхира цул тӀаьхьа. Имам Малик дӀакхелхинчул тӀаьхьа оцу Мадинатера юханехьа Макка хьавеара ша боху ШафиӀичо, Дала къинхетам бойла цунах. Цхьа кӀеззига Маккахь Ӏийна, ثم رحلت, ша вахара боху цо, مرة أخرى إلى بلاد اليمن, Йемене вахара ша Ӏилма Ӏамор дуьхьа. Оццул гена некъаш тӀехула, оццул гена меттигашкахула, и АллахӀа Ӏилма Ӏамо шовкъа а болуш, и Ӏилма, дин нисдар дуьхьа Ӏалашо а йолуш, некъаш бора оцу наха, тахана санна сахьтехь, шина сахьтехь кеманца дӀакхочуш некъаш бацара уьш, беттанашкахь. Масийтта баттахь хица юучуьнца хало а гуш, бех-беш некъаш дара уьш, иштта оцу некъахула Йемене вахара ша шозлагӀа боху ШафиӀичо, рахьимахуллахӀ. Цигахь цхьа кӀеззиг Ӏийна, цигахь нахана гӀаравелира ШафиӀи шен Ӏилманца, шен ийманца, ша кхайкхош, ша дӀадаржош долу динца, шен фикъхӀанца. Юха цигахь Ӏилма Ӏамош вехира иза, юха-юха веара ша боху Макке чу, Йеменехь дукха ца Ӏаш, юха-юха веара ша боху. Юха ша юхавеанчу хенахь Маккахь, и Муслим бин Халид аз-Занджи олуш волу, Муслим бин аз-Занджи аьлча вевзаш ву иза, ша юхавеанчу хенахь цо элира шега: «Фатаваш дӀало». Яъни нах хатта бахара динах лаьцна хӀуманаш. Оцу Занджичо алара: «ХӀокху ШафиӀичуьнга хатта», — олий. ХӀокху ШафиӀичуьнга хатта: «فإنك الآن أهل للفتيا». И фатаваш дала бакъо йолуш охӀла ву хьо, нахе шена тӀебаьхкича, хӀокху ШафиӀичуьнга хатта олий, оцу Занджичо, Дала къинхетам бойла цунах, воккха Ӏелам стаг, муфти хилла ву иза оцу Маккахь цуьнан заманахь, оццул жима волушшехь ШафиӀичуьнга, кхуьнга далийта фатва олий, фатаваш эцара цуьнгара. Юха, цул тӀаьхьа ШафиӀис боху, Дала къинхетам бойла цунах, юха Йемене вахара ша, цига Йеменехь тӀехӀоттийна цхьа амир вара, Хьаммадул Барбари олуш. Оцу Хьаммадул Барбари чӀогӀа шога волуш нахаца ХӀарун Рашидо хӀоттийна хиллера цигахь вали. Иза зуламе волуш, нахана цхьа хьекъал доцуш, нахана кхелаш еш, нахана тӀехвуьйлуш, нахана зулам деш стаг вара иза. Амма ШафиӀи, Дала къинхетам бойла, уьш муха Ӏелам нах хилла аьлча, шаьш даг чохь дерриг маттехь долуш, шайн маттехь дерг даг чохь долуш, шайн бӀаьргашца хьагина долуш долу Къуръан, суннат, и шайна хьагина шаьш нахана дӀадийцале хьалха, цуьнца Ӏамал еш Ӏелам нах бара уьш. Цундела ШафиӀи собар ца далора цо лелош долу зуламаш тӀехь. Ша луш йолу дарсашкахь, шен хьилкъа тӀехь охьахевшина болуш болу, шегара дарс оьцуш болу мутаӀеламашка, цо хьахдора и сих-сиха, и стаг зуламе хилар, и Хьаммадул Барбари. Цо лелош долу зуламаш шен хьилкъа тӀехь дийца волавелира иза, даьржа-даьржаш наха цхьацца аьзнашца тӀекхайцира оцу элана, цу валийна кхо шех дуьйцуш долу хӀуманаш. Цул тӀаьхьа оцу валичо кехат яздира ХӀарун Рашиде, Багдаде. Цо элира: «إن عندنا رجلا من ولد شافع المطلبي». Оцу Мутталиби тӀаьхьенах, ШафиӀи тӀаьхьенах волуш цхьа кӀант ву тхо долчохь. «لا أمر لي معه ولا نهي». Я цхьа шега аьлларг, я ца аьлларг цхьа а агӀо яц шен цуьнца. И стаг дуьхьал вала гӀерташ ву шена, багӀиш, яъни имамна дуьхьал бевллаш бу уьш, и цхьа гӀовгӀа яккха гӀерташ ву иза, дӀалаца веза ахь аьлла, ХӀарун Рашиде, Багдаде кехат яздинера цо. Цул тӀаьхьа и хьавалаве аьлла ХӀарун Рашид кехат даийтича, ШафиӀи цо хьалацийтира оцу Хьаммад аль-Барбаричо, куьйгах, когах буржалш а тоьхна, иза оцу Багдаде дӀавахьира цара. Оцу Багдаде дӀавигира и бусулбанийн халифа, хӀетахь и ХӀарун ар-Рашид хилла, Дела реза хила царна. И волчу чувалира иза, хӀетахь заман чохь хилафат столица эр ду-кх вай, иза Багдадехь хилла хӀинца йолчу Иракехь. И ШафиӀи ХӀарун ар-Рашид волчу чу веара, ШафиӀичо элира: «Дала къинхетам бойла хьох, ай амир аль-муъминин», аьлла. Цо элира: «Хьо Дала тӀехӀоттийна Ӏу ву, ша хьан куьйга кӀелахь верг ву хьуна», аьлла. Шех лууш долчу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш вара хьо, ай бусулбанийн амир, шайга цхьа хӀума алийтахьара ахь. Корта боккхуш хиллера оцу ХӀарун Рашида, дуьхьал бевлла нахе, оцу хилафат чохь, и нахе и кӀурш ца кегабайта, и гӀурташ нахе ца лелабайта, гӀовгӀа яьккхинарш хьалоций, бакъонца царна корта дӀабоккхуш хиллера, шариӀатца царна. Иштта и корта баккхар хьавалийна волуш, харцонца тӀекхоьллина цӀе яра и ШафиӀин. ШафиӀис элира: «Цхьа дош алийта шега». «Хьала шега», элира ХӀарун Рашид, «ладугӀур ду ша», аьлла. ШафиӀичо боху: «Хьуна муха хета, боху цо, шина стагах лаьцна хӀун эр дара? Шиннах цхьаъ шена цхьана стагана ша ваша ву аьлла хета, вукхунна ша шен лай ву аьлла хета, шена цаьршиннах дукха муьлхарг везар вара?» ХӀарун Рашид боху: «Вай, хьо ваша хеташ верг дукха везар вара хьуна». «Хьо шен ваша хета хьуна шена», элира ШафиӀичо. «Амма хьуна тӀе ша хьалаьллина, шена тӀехь цӀе кхоьллина волуш волу и Хьаммадул Барбари, цунна ша лайш хетара хьуна шаьш. Шаьш Бану МуттӀалиб тӀаьхьенах ву, хьо Ӏаббаси тӀаьхьенах ву, вай вежарий ду хьуна», аьлла. Ши чой мехчой генара дац вай боху маьӀна ду иза, тайпана, цхьана тайпана нах хилла уьш. Ша хьан ваша ву хьуна, хьуна ша ваша хета везаш вара, амма цунна ша лай хета хьуна. Иза нахана тӀехь зуламе тӀехваьлча, ша шен хьилкъатехь ца хьахош ца Ӏийра хьуна цо деш долу зулам. И зулам деш волу стаг дӀахьахоза Ӏийр волуш вац хьуна ша, ШафиӀи. Эццахь ХӀарун Рашид кхийтира. ХӀарун Рашид шена хьалха лаьтташ верг воккха Ӏелам стаг, воккха ваӀиз вуй хиъна, хьалагӀаьттира шен меттера. ХӀарун Рашид хьавола аьлла хьа а кхайкхина, дӀадаста аьлла куьйгара буржалш дӀа а дастийтина, я ша, хьан цӀе хӀун ю, Мухьаммад бин Идрис ву хьуна ша аьлла. Хьехам бе шена, элира, хьехам чӀогӀа безаш хиллера ХӀарун Рашид, Дала къинхетам бойла цунах. Хьехам бе шена. فوعظه الشافعي حتى أبكاه. Цунна хьехамаш бан дӀаволавелира ШафиӀи, волалушшехь бакъдерг дӀадийцарца, и паччахь вилхира, шен ийман хилар етира. ХӀетахьлера паччахьий бу уьш, АллахӀ хьахийчахь шайн дегнаш делха а доьлхуш хилла болуш бу. Дика хир ву паччахь ша волу дела, оцу ШафиӀичо шена хьехам бичи, вилхира иза, ХӀарун Рашид. Цул тӀаьхьа доккха хир долу совгӀат дира цунна ШафиӀичо, ша боху: «Валлахи, боху цо, ша Делах дуй боху шуна, ما ملكت من قبلها 1000 دينار, цул хьалха цкъа а 1000 динар ахча хилла ма дацара, дукха ахча ду иза, 1000 динар совгӀатана делира шена», боху ХӀарун Рашида иза дийнахь. Цул тӀаьхьа юха а Макке хьавеара ша, боху ШафиӀичо, Дала къинхетам бойла цунах. Цигахь юха Ӏилма Ӏамош, тӀаккха оцу Ӏилман усулаш дохкуш, цуьнан къаӀидаш, правилаш олу цунах, уьш йохкуш дӀаволавелира ша, оцу хьарамехь, Маккахь хьаьжийн цӀа долчу оцу хьарам гонах дӀа йоккха хир йолуш йолу тоба гулъелира. Нах гулбелла, гулбелла, чучча тетталуш дукха адам Ӏаьнера цигахь. Ахьмад бин Хьанбал, Дела реза хила цунна, Багъдадера иза а веанера, хьаьж деш оцу шарахь, цхьана шарахь, оцу ШафиӀис цигахь хьилкъаш, цигахь дарсаш ечу шарахь, Ахьмад бин Хьанбал мазхӀаб да волуш вара, иза веанера хьаьж деш цу Макке, Ӏиракъехьа. Аццахьа оцу ШафиӀичунна устаз хилла ву иза, Суфьян бин Ӏуяйна волуш, мухьаддис волуш, воккха Ӏелам стаг, баккхийчу табиӀинех ву иза. Суфьян бин Ӏуяйна, цуьнга ладугӀуш болчуьра Ахьмад бин Хьанбал хьа а веана, ШафиӀичуьнга ладогӀа волавелира иза. ХӀунда аьлча ШафиӀичо хьаюьйцуш йолу къаӀидаш, усулул фикъхӀ, цунах цецваьлла, хӀунда аьлча гӀо лаьттахь дуьххьара шариӀатехь и къаӀидаш, усулул фикъхӀ, правилаш, бакъонаш эр ду-кх вай, усулул фикъхӀ олуш долчу Ӏилмангахь дуьххьарлера правилаш, бакъонаш яздинарг имам ШафиӀи волу дела, Дала къинхетам бойла цунах. Делахь и кхачам бацара Ахьмад бин Хьанбал, шеца волуш волу шен доттагӀчун, Исхьакъ бин РахӀавайхӀ ву иза, хьадисаш юкъахь, оцу иснадаш юкъахь дуккха а валош ву и санад юкъахь, Исхьакъ бин РахӀавайхӀ, Дала къинхетам бойла цунах, мухьаддис, иза а хьакхайкхира Ахьмад, цуьнан доттагӀа хиллера: «تعال يا إسحاق». أريك رجلا بمكة, хӀокху Маккахь цхьа стаг гайти хьуна ша аьлла, шен доттагӀа хьакхайкхира Ахьмад бин Хьанбала, цкъаллиг цкъа хьан бӀаьргана и тайпа волу къонах гина а вац хьуна аьлла. Хьа а кхайкхина, дӀахьаьжча шена ШафиӀи гира-кх боху оцу, я Исхьакъ бин Рахавайхьас. Оцу ШафиӀичунна баккхий хилла болуш болу устазашха цхьаъ Суфьян бин Ӏуяйна хилла, иштта Муслим бин Халид аз-Занджи олуш аьлча вуьйш ву, вай вийцина волу муфти Макка, иза а хилла, тӀаккха Мадинатехь цунна воккха дуккха а хилла цунна устазаш, делахь царах уггар гӀарабевлла хилларш Малик бин Анас ву, тӀаккха Йеменехь цунна уггаре воккха Ӏелам стаг мила хилла цунна хьоьхуш хилла волу Хишам бин Юсуф аьлла, къади СанӀа аьлча вуьйш ву иза, СанӀаехьа, Йеменехьа Ӏасима ю иза церан, цигахь къеда хилла волуш волу Хишам бин Юсуф хилла цунна, Ӏиракъехьа ВакиӀ бин Жаррахь, уьш баккхий Ӏелам нах хилла цунна, Ӏилма цо цуьнгара, цаьргара хьаоьцуш. Иштта и ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цунах, Ахьмад бин Хьанбал чӀогӀа цецваьллера цо ялош йолчу бакъонашха, оцу фикъханаха, цо ялош долу усулашха, дуьххьара шена хезча цуьнгара пайда эцаш, Ӏилма Ӏама ваххийра Ахьмад цуьнца. Иштта Ахьмад бин Хьанбал аьлла, Дала къинхетам бойла цунах: «لولا الشافعي ما تعلمنا فقه الحديث». Оцу хьадис фикъхӀ Ӏемина хир ма дацара тхуна, ШафиӀи хилла ца хиллехьара. Оццул чӀогӀа цуьнан правилаш, бакъонаш охьа а йохкуш, и беркат, Ӏилма даржош вара иза, ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цунах. Иштта оцу Ахьмад бин Хьанбал аьлла дош ду иза: «كان الفقه مغلقا على أهله حتى فتحه الله بالشافعي». Иштта и фикъхӀ Ӏилма дӀакъевлина ма дара, АллахӀ Дала оцу ШафиӀица хьадасталц аьлла, цунна мадхь еш, и хастош аьлла ду и Ахьмад бин Хьанбал. Иштта цхьана дийнахь ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цунах, ша БагӀдаде веанчу хенахь, цигахь цомгуш вара Ахьмад бин Хьанбал, и волчу вахана хиллера иза зерат деш, яъни и волчу хьошалгӀа вахана хиллера иза. Иштта оцу БагӀдадехь и волуш Салихь бин Ахьмад, оцу Ахьмад бин Хьанбал кӀант ву и Салихь бохуш, оцу Салихь дуьйцу. Иштта цхьана дийнахь шен да могуш воцуш цомгуш вара, шен меттахь вижина, чӀогӀа халчахь волуш меттахь вижина вара иза, ШафиӀи веара и волчу хьошалгӀа боху. «ولما دخل عليه الشافعي», боху Салихь бин Ахьмада. И ШафиӀи, и шен да волчу Ахьмад бин Хьанбал волчу чоьхьа ваьллачу хенахь, «وجدت أبي قد وثب من فراشه». «وجدت أبي», боху, шен да гира-кх шена боху, «قد وثب من فراشه», шен меттара хьалаиккхаш. И ШафиӀи гучуваьлча оццул холчу цамгарехь волуш волу, и цамгар йисъелла, шен да Ахьмад бин Хьанбал хьалаиккхинера боху цо, хьала а гӀаьттина, цуьнан куьг барт яьккхина, шен метте охьахаийра цо, цуьнан когаш хьалха лаьтта охьахиира боху. Цо цуьнца далийна долу, хаза хир долу гӀиллакх ду иза. Юха шен дас цуьнга цхьацца хоьттуш, хоьттуш Ӏийра уьш, юха ШафиӀи дӀавахана ваьлча, ара а ваьлла, цуьнан говрийн юьхь лаьцна, дуьрста лаьцна волавелира боху Ахьмад. Иштта цуьнан дуьрста лоций, цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, Ахьмад миччахьа ШафиӀига хӀума хоттуш, цуьнан говр дуьрста лоций, оцу БагӀдаде волалуш хиллера. ТӀаккха Яхьъя бин МаӀин бохуш волчо боху, Дала къинхетам бойла царах, иштта имам Ахьмада оцу ШафиӀичун говрана юьхь лаьцна вогӀуш гичу хенахь, ахь хӀун леладо те? Даим оцу ШафиӀичун бӀаьрза, оцу бӀаьрзийн дуьрста а лаьцна лелаш ма го шена хьо аьлла. Цо аьлла тӀаккха, Ахьмад бин Хьанбал элира-кх цуьнга: «Бакъ ду-кх иза, я Аба Закария, бакъ ду-кх иза. Валлахьи, ша цхьана агӀо цуьнан бӀаьрзийн юьхь лаьцна вогӀуш ма ву, дехьа агӀо хьо дӀа а хӀоьттина, шайца дӀавагӀахь, доккха хир долу Ӏилманца пайда хир ма бу хьуна», — аьлла. Кхунна уллехь лелаш Ӏилманна пайда хуьлу хьуна аьлла. Иштта Ахьмад бин Хьанбал боху, Дала къинхетам бойла цунах, 40 шарахь Аллахье доӀа деш, цхьа доӀа дина дац-кх ша и ШафиӀичун диканца доӀа деш бен боху. Даим оцу 40 шар чу ша деш долу доӀанца оцу ШафиӀин доӀа деш ваьхна ша. Иштта дуккха а Ӏеламчу наха аьлла ду цунах дуккха а дешнаш, Яхьъя бин СаӀид ал-Къаттан олуш волчу Ӏелам стага аьлла: «والله ما رأيت أعقل ولا أفقه من الشافعي». Оцу ШафиӀичул шен заман чохь дика фикъхӀ долуш, кхетам болуш, хьекъал долуш стаг гина ма вац шена. Иштта Абул-Къасим Ӏубайдулла бин Салам олуш волу воккха Ӏелам стаг ву иза, цо олуш хиллера: «والله ما رأيت أفقه ولا أفهم من الشافعي». Оцу ШафиӀичул дика кхетам болуш, и санна хьекъал долуш санна вайна ма вацара шена. Иштта и ШафиӀи, Дала къинхетам бойла, дуккха а Ӏеламчу наха цуьнан заман чохь цуьнгара Ӏилма а оьцуш, цара хаста а веш хилла и стаг. Къутайбат ибн СаӀид бохуш волчу Ӏелам стага боху: «مات الثوري ومات الورع ومات الشافعي وماتت السنة ويموت أحمد بن حنبل وتظهر البدع». Оцу Къутайбас боху, Саври, Суфьян Саври ву иза, Суфьян Саври велира боху, Делах кхоьруш болу нах дӀабевлла хийтира шена. «ومات الشافعي», ШафиӀи велира боху, «وماتت السنة», суннат делла хийтира шена. «ويموت أحمد بن حنبل» велира, «وتظهر البدع», бидӀаташ гучудовла дуьйладелира. Яъни, уьш АллахӀ Дала еза хир йолуш йолчу хенашкахь бахкийтина, дуьнен чу хилла Ӏелам нах бу уьш, Дала ваийтина волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хенаш билгалйина, уггаре дика хан ша дийна волу хан ю шен умматан, шолгӀа дика хан шен хулафау-рашидинаш болу хан ю, цул тӀаьхьа дика хан царна тӀаьхьа богӀуш болу дика хан ю. КхоалгӀачу хенан юкъа вогӀуш ву и ШафиӀи, оцу замангахь нисбелла уьш, и ШафиӀи, Малик бин Анас, Ахьмад бин Хьанбал, Дала къинхетам бойла царах, и суннат лардарехь дукха чӀогӀа хилла болуш болу Ӏелам нах бу уьш. Уьш муха хилла хьуна аьлча, цӀена долуш долу, бух тӀехь долуш долу, хьадеана доцучу хӀуманца Ӏамал еш ца хилла уьш, мубтадиӀаш ца хилла уьш, бидӀат деш ца хилла уьш, шайна ца хуург дуьйцуш ца хилла уьш, шайна ца хуург къуьйсуш ца хилла цара. Уьш муха хилла хьуна аьлча, цхьана дийнахь ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цунах, иза хиллера боху, шен говр тӀе а хиъна хьавогӀуш, цхьана жуьгтичо кхуьнан Ӏоттар еш хӀокхо хӀун олу хьажархьама, ШафиӀичуьнга элира: «ХӀай воьдург, — хӀара имам вуй хууш, — хьан говр маса ког бу?» — аьлла. ШафиӀи говр саца а йина, тӀера охьа а воьссина, тӀе пӀелг Ӏуттуш цхьаъ, шиъ, кхоъ, биъ аьлла, багара бина, юха тӀехиъна, биъ ког боху шен говр аьлла. Хьовсийша. Мел тамашийна хӀума ду, хӀоранна ма хаьа ша говр тӀе хуучу хенахь, оцу говр биъ ког буй, оцу говр биъ ког ца хилча, и дӀагӀур йоцурий, астагӀа хилчий хаалур ма яра цунна иза. Делахь охьа а воьссина, цо оцу тӀе куьг Ӏуттуш хьажа-хьажа биъ бохург ког хӀунда аьлла, и хӀун хьикмат ду аьлча, и жуьгти зе воллуш вара имам, бусулбанех имам. Кхо шена гина доцург, шена бӀаьргаш хьалха девзаш гуш доцучух хӀума олийта хьожуш зуьйш ву жуьгти. Имам ШафиӀи оццул чӀогӀа ларлуш волу, цо охьа а воьссина, багара а бина цуьнан когаш, биъ бу кхуьнан ког аьлла, юханехьа говр тӀе хиъна. Яъни, шен шина бӀаьргана хьагина долу цӀена долу суннатах дерг бен хьаоьцур дац оцу стага. ХӀунда аьлча ша тӀаьхьахиъна Ӏаш волчу хӀуманах лаьцна хаьттичи, цо билггал жоп луш хилчи, ша дӀахьуш долу суннат мел чӀогӀа лардеш хилла оцу наха. Иштта и ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цунах, цо БагӀдадехь ша яздина долуш долу, Ӏиракъехь яздина долу Ӏилма, къадим олу цунах дешнаш, цигахь яздина долу мазхӀаб. Цул тӀаьхьа Мисре хьавеара иза, Мисре хьавеанчул тӀаьхьа ШафиӀис аьллачух жадид олу. Мичча меттехь шуна ШафиӀис аьлла аьлла долу дош къадим ду аьлла хезча хуур ду шуна иза, Ӏиракъехь аьлла ду я жадид аьлла дош цунах, ШафиӀичо аьлла долу жадид аьллехь, иза Мисрехь аьлла дош ду. Яъни, Мисрехь аьлларг толош ду цо, хӀунда аьлча БагӀдадехь ша хьалха ала аьлла яздина долу шен мазхӀаб чохь долуш долу хӀума, кхана Ӏуьйре кхин сахьихь дерг, цӀена дерг шена хьакарийча, хьалхалера дерг Ӏад дуьтий, кхин керла дерг олуш хилла, хӀара ду шен мазхӀаб олу, хьалха хилларг дӀа а доккхуш. Иштта кхин цӀена хир долу далил хьадалора цо. Цхьана дийнахьа ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цунах, цуьнан даккхий хир долуш долу Ӏилманах, цуьнан ийманах нур ду хӀара, цуьнан мутаӀелим хилла волуш волу имамул Музани ву иза, кху Мисрера. Цо боху, ша вахара цхьана дийнахь ШафиӀи волчу оцу Музаничу. Иштта шен ойла кхоллаелла цхьа масъалат дара шен, Делан дегӀехьара кхолладелла, Дела муха хир ву, иштта ву и, вуьшта ву и бохуша, тахана цхьаболчара деш ма-хиллара та а вуьйлуш, бес-бесара шайна ма-луъу кегош. Иштта цхьа ойла кхоллаелла ша и волчу вахчий, ШафиӀичуьнга хаьттира ша, иштта оцу Делан хьокъехьа, иштта, иштта и муха ду аьлла. فغضب الشافعي ونظر إلي. ЧӀогӀа оьгӀазваханера ШафиӀи, шега хьахьажийра боху ШафиӀи, оьгӀазвахана а волуш. Цо элира шега боху: «أبلغك أن الله تبارك وتعالى قد أمر بالسؤال عن هذا؟» АллахӀ Дала цхьанна меттехь хӀара хӀуманаш хьайга айхьа хоьттуш дерш хетта аьлла яздина меттиг гиний хьуна Къуръан чу? Ца гина шена аьлла. Юха элира ШафиӀичо: «أبلغك أن الرسول صلى الله عليه وسلم قد أمرك بالسؤال عن هذا؟» Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хӀуманах хетта бохуш дуьйцуш цхьанхьа хезний хьуна? Ца хезна шена. Асхьабаш дуьйцуш хезний хьуна иштта тайпа хӀуманаш хоьттуш? Ца хезна шена. Юха элира ШафиӀичо, Дала къинхетам бойла цунах: «فكم نجما في السماء؟» Стигалахь масса седа ду? قال: «والله لا أعلم». Шена-м ца хаьа, валлахӀи, аьлла Музаничо. Юха элира боху: «Хьуна хаьий, масса седа, хьайна хьагуш болу цхьа седа бай бацахь, и мичахь хьакхеташ бу, цуьнан боккхал мел ю, и мичахь дӀабуьллуш бу, оцу седанах лаьцна цхьа а ма хаьий хьуна?» Ца хаьа шена, элира оцу Музаничо. ТӀаккха элира ШафиӀичо, Дала къинхетам бойла цунах: «Хьайн бӀаьргана хьагуш йолу хӀума, и хӀун ю а ца хууш хьо хилчахь, Дала кхоьллина долуш долчу хӀуманашкахь, хьан бӀаьрга тӀе хьаьжча хьуна гуш юй, хьайна гуш йолу хӀума эцнах кхиа а хьекъал доцуш, и кхоьллинчух кхиа гӀерташ ву хьо», аьлла. Иза Дала ма-аллара, цуьнца ийман диллий Ӏад Ӏе. АллахӀа хьуна ца делла долуш долу Ӏилма ма кегадехьа, аьлла ШафиӀичо цуьнга. Хьайна АллахӀ Дала бӀаьргаца хьага йиш йолуш кхоьллина ма бу седа а, малх, седа гуш бу хьуна, и хӀун ю ца хаьа хьуна, и муха седа бу ца хаьа хьуна, цул дехьа хӀун ду ца хаьа хьуна. И хьайна бӀаьргана хьагуш долу хӀума ца девзаш волу хьо, и дерриг седарчий, стигланаш кхоьллина волу АллахӀехь, цуьнах лаьцна хӀун дуьйцу волу хьо иштта хьайна? АллахӀа хьайна хьан вовзийттара ша, цуьнца ийман дилла Ӏад Ӏе, аьлла Музаничо. И элира шега боху оцу ШафиӀичо. Юха боху ШафиӀичо, Дала къинхетам бойла цунах: «يا هذا», хӀай хьенех, аьлла. Иштта долуш долу хӀума хьайна дагатесчахь, «فارجع إلى الله تبارك وتعالى», оцу Деле верза хьо, яъни Делан аяташка верза хьо, АллахӀа хӀун боху шен Къуръан чохь: «إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون». Аьлла аят дӀадийшира ШафиӀичо. Хьайна и тайпа долу хӀума дага ма деанехь, АллахӀа боху оцу аяте верза хьо: «إن في خلق السماوات والأرض», стигланаш, латтанаш кхолларехь, де-буьйса хийцадаларгахь, хӀордаш чохь ша лелуьйтуш долу хӀурдкеманаш нахана пайда а беш, стигалара ша диссош долу хиш, цуьнца ша латта дерна деш боху Дала, хӀора хьайбанаш цуьнан малар хи деш, Дала ша лелуьйтуш долу мехашка хьажа хьо боху, стигланашка, латтанашка хьажа хьо, хьекъал долчу нахана и ду хьуна билгалонаш, аяташ. АллахӀа кхоьллина долчу белхашка хьажа, цаьрга хьо кхуьуш воцуш долу, ШафиӀичо элира: «فاستدل بالمخلوق على الخالق. فاستدل بالمخلوق على الخالق». Мел доккха хир долуш долу Ӏилма, шен хаза хир долуш долу ийман, шен хаза хир долуш долу тешалла гучудаьккхира ШафиӀичо. Хьо хьажийла АллахӀа кхоьллина долчу хӀуманашка. Эхь, АллахӀа кхоьллина долу хьайн бӀаьргана хьагучунна тӀекхиа йиш йоцуш волу хьо, АллахӀ дегӀехь бохуша, оцу хӀуманашка ойла е, оцу хӀуманашка вийла хьоьга, хьаделла хьуна пурба. أإله مع الله؟ АллахӀца кхин Дела вуй тӀаккха? لا إله إلا الله. АллахӀ бен кхин Дела вац-кх. Дала къинхетам бойла ШафиӀичух. И ШафиӀи цул тӀаьхьа Мисре хьавеанчул тӀаьхьа, кхузахь Ӏилма хьоьхуш, шен мазхӀаб яздеш вехира кхузахь, кху Мисрехь. ШафиӀи цул тӀаьхьа дӀакхелхира 204-чу шарахь хӀижрат динчу, шен 54 шо долуш. ШафиӀи шен цамгар чӀагӀъеллачу хенахь, Музаничо боху, и волчу ваханера ша, ша хаьттира цуьнга: «كيف أصبحت؟» Муха Ӏуьйренга вели хьо, хӀай шен хьехархо? ШафиӀичо элира: «أصبحت من الدنيا راحلا». Кху дуьненах Ӏодика еш самавели хьуна ша. «وللإخوان مفارقا», шен вежарех дӀакъаста гӀерташ самавели хьуна ша. Дала шена яздина долуш долу валар Ӏовша кечвелла самавели хьуна ша, АллахӀе ваха кечвелла самавели хьуна ша. «ووالله لا أدري أتصير روحي إلى الجنة فأهنيها». ВаллахӀи, шена хаа ма ца хаьа, ша дӀакхелхича шен са ялсамани чу дуьгур ду, ша цунах воккхавеш, я жоьжахати чу дуьгур ду шен са, я ша цунах кхера а луш. ШафиӀи цул тӀаьхьа вилхира оцу хьолехь волуш боху Музаничо. Дала къинхетам бойла ШафиӀичух. ШафиӀи, цо элира цул тӀаьхьа боху Музаничо: «ولما قسا قلبي وضاقت مذاهبي جعلت الرجا مني لعفوك سلما». Я АллахӀ, шен дог шен чӀагӀделчахь, шен некъаш шена гатделчахь, ша сатийсар дора хьан къинхетаме. Шен къинош шен даккхийделчахь, боху ШафиӀичо, хьан къинхетамах хӀоттара ша, я АллахӀ, шен къинош, хьан къинхетамаца уьш дуьстичахь, хьан къинхетамал даккхий ца карийра шена уьш. Хьо вара-кх шех даим къинхетам беш верг, я АллахӀ, ахь къинхетам бахь хьан лай ву-кх ша. Ахь хьайн къинхетам бе ахь шех бохуш, ШафиӀи доӀанаш деш волуш, иштта дӀакхелхира ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цунах. Кху Мисрехь дӀакхелхира иза في ليلة الجمعة في آخر يوم من رجب, Раджаб олуш болчу беттан тӀаьххьарчу дийнахь, 204-чу шарахь дӀакхелхира ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цунах, вай дагардеш долу шерашца 820 год хуьлу иза, оцу шарахь ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цунах, и дӀакхелхира. Оцу ШафиӀис аьлла долчарах уггаре коьрте долуш, дика хир долу дешнаш хӀун ду аьлча, бусалбачу нахана: «ما من أحد إلا وتذهب عنه سنة لرسول الله صلى الله عليه وسلم». Оцу ШафиӀичо аьлла-кх, цхьа а вац-кх шех оцу пайхамар, Ӏалайхиссалам, суннатах цхьа хӀума дӀадалаза, яъни и суннатах цхьа хӀума шега хьакхачаза, массо а пайхамар мел аьлла долу хӀума хьакхаьчна дац, яъни массо а хӀуманна тӀаьхьакхиъна ваьлла вац ша боху маьӀна ду цуьнан. Юха боху цо: «فمهما قلت من قول أو أصلت من أصل», мичча хене ша дош аьллехь, я мичча хене ша цхьана хӀуманна фикъхана я кхидолчу Ӏилмангахь ша бух биллинехь, «وضح فيه خلاف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم», пайхамар аьлла долуш долу дош кхин а сахьихь долуш дерг шайна хьадис хьадеачахь, ша аьлла долуш долу дош, боху цо, пайхамар бохучунна дуьхьал деачахь, «فإني راجع عن قولي», со сайн дашах юхаваьлла шуна, боху цо, «في حياتي», со дийна волуш, «وبعد مماتي», со веллачул тӀаьхьа. Ша дийна мел ву, ша велла мел ву, ша аьлла долуш долу даш, цунна нис бӀоста долуш хьадис сахьихь деанехь, шен дош ша дӀадаьккхи шуна, Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, дош ша толий шуна, ша шен дашах юхаваьлла шуна, ша дийна волуш а, ша веллачул тӀаьхьа а боху. Дала къинхетам бойла цунах, «إذا صح الحديث فهو مذهبي», аьлла-кх цо. Хьадис сахьихь деанехь, и ду-кх шен мазхӀаб аьлла. Муьлххачу меттехь кхуьнан мазхӀаб чу яздина и деана дацахь а, ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цунах, сахьихь долуш долу хӀума хьадеачи, ШафиӀичо боху иза: «إذا صح الحديث فهو مذهبي». Хьадис сахьихь мел деи, и ду-кх шуна шен мазхӀаб аьлла. Ша ала хьакъ мел ду, ша ала там мел бу, элира цо, хӀунда аьлча ша волу дери бусалбачунех имам, Делах кхерарехь, хӀара дуьне дӀатесна болчарах паччахь ша волу дери. Паччахь бохург ду, Ӏилман паччахь вара иза, Ӏилман хӀорд бара иза. Дала къинхетам бойла цунах, иштта юха аьлла-кх цо. Дала къинхетам баро аьлла-кх, нагахь санна хьадис деанехь, сахьихь долуш: «إذا صح الحديث فاضربوا بقولي عرض الحائط». Хьадис сахьихь долуш деачахь, шен дашна дуьхьала, шен дош пенах тора кхоссий дӀадахийталаш. Яъни, ша бохучух ша юхаваьлла шуна, цӀена долчу хьадисца елаш Ӏамал аьлла. Юха боху цо: «اجتهدت فيها على قدر استطاعتي», шен ницкъ ма-кхоччу къахьийгира ша жайна гулдарехь, боху цо. Оцу жайна гулдарехь шен ницкъ ма-кхоччу къа а хьийгира ша, делахь важиб дукха сецна даьлла-кх, боху цо. ГӀалат миччахь хилла Дала мега шуна шийгара аьлла. ХӀунда аьлча маъсум бохуш долу хӀума пайхамарна бен, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доцу дера, имам ШафиӀи ша волу дера, ша ала там болуш имам ша хиларна, Дала къинхетам бойла цунах, цо элира-кх, АллахӀ Дала Къуръан чохь ца аьлла: «ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا». АллахӀ воцчунна гергара и далахьара и Къуръан, цу чохь бӀостаналш дуккха а карор дара шуна. Яъни, АллахӀ воцчо аьлла долуш долу муьлххачу адамо аьлчи, АллахӀ воцчо, АллахӀа алийтина хьакхайкхош волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И шиъ АллахӀ Далий, пайхамарий аьлларг доцу, кхидӀа долчу хӀуманашкахь ихтилаф хила тарлуш ду. Иштта шен ихтилаф еачахь шен мазхӀаб чохь, шен чуьра гӀоле долуш сахьихь далил шуна дагӀахь, и хьаэца маьршо ю шуна аьлла ШафиӀичо, Дала къинхетам бойла. ХӀара вай хьанна дуьйцуш ду, кху мазхӀабехь таӀассуб йина, тӀехваьлла, цхьа фанат эр ду-кх вай, хӀара бай да дац, кхул дехьа дерг цхьа мегаш дац бохуш, нахана хӀума даздан гӀертачарна боху вай. ШафиӀис ша шен дахарехь а, ша веллачул тӀаьхьа юхаваьлла ша боху, нагахь санна ша аьллачул а гӀоле долуш дерг дагӀахь. И гӀоле долуш, кхо аьллачул а цӀена сахьихь долуш дерг догӀу ца догӀу, иза хьуний суний хаа тарлуш дацахь, баккхий Ӏеламчу наха бахьс еш, хьовса а хьовсуш, олу, хӀара иштта ду, хӀара иштта ду, хӀара даӀиф, хӀара далил даӀиф ду, хӀара нийса ду, хӀара сахьихь ду олий. Иштта Ӏеламчу наха бохуш йолура, ю хьаэца магар агӀонна тӀедухуш боху вай иза. Лекха хир волчу Дала суна, шуна а гечдойла. Оцу лекха хир волчу Дала оцу вешан хилла болчу оцу имамаший, церан некъаш тӀе, церан Делах кхерарх асар а хуьлуш, хӀара ислам дин АллахӀ Дала ша реза ма ву дӀадахьар лойла вайна вешан дахарехь а, вайша дӀакхелхинчул тӀаьхьа, деллачул тӀаьхьа, «المرء مع من أحب», баьхна Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀора къонах шена безачаьрца хир ву аьлла. Кхана догӀу долчу къематчу дийнахь АллахӀ Дала Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан байракх бохьа, вайн дукха безаш болу асхьабашца а, оцу имамашца а, оцу имам ШафиӀичуьнца а цхьаьний АллахӀ Дала къематдийнахь гӀовттадойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.